Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana silikalĩ nĩĩvathĩte silingi milioni 150 sya kũminĩĩa waki wa kĩao kya Enziu kĩla kĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ, kĩao kĩla kĩminĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ ĩvindanĩ ya mbua. Aineenea kĩsionĩ kya Nzombe, Kitui East, kavinda kala watongoesya kyathĩ kya mũvothi wa kũkĩlya amwaitũ, Kindiki ĩngĩ nĩwathana kana malelũ kauta Ũkamba nĩmekwĩkĩwa lami ta lelũ wa Emali Ũkĩa kauntinĩ ya Makueni, lelũ wa Kyũlũnĩ Nzombe Mwĩtĩka, na kũminĩĩa lelũ wa Kibwezi Kitui Mwingĩ, na ũla wakwamie sokonĩ wa Kwasikũ Mwingĩ West. Onesmus Kyalo nĩwatinda Kitui East na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ ma Kitui na mũno ala matũmĩaa kĩao kya ũsĩ wĩ mũisyo wa Enziu kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu kya ũsĩ ũsu wa Enziu kĩla kĩ Mwingĩ ya Katĩ na kĩla kĩkwamĩte kwa ĩvinda ya seti na wa kũaa ene nthĩ mbee wa 30. Kindiki athana kĩĩ ĩtina wa kũvika kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa sub-county ya Sombe ĩla ĩ Kitui East nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũkwata mbau ikundi sya amwaitũ, vala weta silikalĩ nene nĩvathĩte silingi milioni 150 sya kũminũkĩlya kĩao kya ũsĩ wa Enziu. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Ĩmũmĩsĩ Enziu Bridge, serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Kindiki akwatĩanĩte na atongoi kuma vaa Ũkamba vala weta silikalĩ ya oyu nĩendee na kũthũkũma ene nthĩ na mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba vala weta ene nthĩ onthe ala manenganie mĩũnda yoo no kana kwathũkĩa waki wa lelũ wa Kitui Kibwezi kũseũvw'e nĩmeũkwata ndĩvi syoo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambayo ni barabara ya Kibwezi, Mutomo, Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9. Ona wĩ o vo nĩwaweta malelũ kauta kuma Ũkamba ala mate na lami ta ũla wa Kyũlũnĩ Sombe kũthi Mwĩtĩka, Ũkĩa kũthi Emali kwa kauntinĩ ya Makueni, na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kitui Kibwezi ũla ũkwamĩte kĩsionĩ kya Kwasikũ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Nĩwaweta kana matukũ 27 akethĩa ayĩte contractor no kana kwambĩĩsya kwĩkĩa malelũ asu lami na kũminũkĩlya ala makwamĩte. Wangapi wanajua hiyo barabara ya Sombe Kyũlũnĩ? Habari njema ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5, barabara ya Sombe Kyũlũnĩ imetangazwa. Tunangojea sasa kuipatia kandarasi. Mimi mwenyewe ndiye nitaleta mkandarasi hapa. Na tutakuja na huyu Nimrod na viongozi wa Kitui County. Kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi, ikienda huko, ikienda upande ya Tharaka huko. Ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo, ikienda Kanduiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. Ona wĩ o vo, mũnini wa mũsumbĩ nĩwakũnĩa maleva ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu ĩiweta nĩtheetye ngalama sya mĩkalĩle, vala wete kuma nthĩ ya Kenya yakwata ũkũno wa ũwau mũisyo wa corona, ũkwati wa nthĩ ĩno nĩwatheeie mũno, na ta silikalĩ nĩmaendee na kũtata no kana ũkwati wa nthĩ ĩno wambate angĩ. Lakini Mungu ametujalia vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika kidogo. Sasa tuko na pesa ya serikali ya kutosha ya kufufua barabara zilizokwama na kujenga barabara mpya. Atongoi kĩvathũkany'o kuma Ũkamba na ala metamanĩtye mũnini wa mũsumbĩ nĩmakathie ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu na kwathana kũthũkũma na silikalĩ no kana isio sya Ũkamba ikwate maendeeo. Mimi kama Nimrod, watu wangu wamenipea ruhusa ya kufanya na William Ruto na Mheshimiwa Kindiki. Tuko na Technical Training College pale, najua tulienda na wewe. Tuko na Huduma Center hapa imeisha, ni kuequip. Tuko na Medical College huko Mutitu inaendelea. Three super projects ambazo itabaki na watoto wetu kuridhia na kuendelea na maisha zao. Tulipoenda pale Ikulu, tukiwa na ma-MCA 44, tulikuja huku tukaanza kupatiwa vitisho. Sasa mimi nikaambiwa nitatolewa. Lakini mimi nikasema, kuenda venye kutaenda, lazima tuunge serikali iliyoko sasa mkono, ndio iweze kufanyia watu wetu kazi. Kwa hivyo, ma MCA wengi wa Kitui County Assembly, na mimi nikiwa hapo, tumeamua ya kwamba tutaunga mkono President William Samoei Ruto na timu yake aweze kuleta maendeleo Ukambani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.